rơkăm tih anăn jing hmâo phung kơnuk kơna Yuan lĕ anăn ñu nao ñu blŭ phung ƀuôn sang trĕk tih, ih thâo laih tơlơi anăn hă? Tơlơi kơ Yuan ñu nao ti čar Thái, ƀing yang tơlơi ñu plư blŭ kơ diih jing hĭ msĕ si blơi diih răng. Răng grăp mnĭt, grăp mông anăn đăm kơƀah ôh tơlơi răng. Ƀiădah anăn, ih thâo laih chính sách cộng sản anăn lĕ blŭ luar, ñu mtô phung kơđeh, phung khua mduôn điêt prŏng ih mơ̆ng ih wang brơi thâo blŭ luar, 100 blŭ luar, jing tơlơi sĭt ñu laĭ. Yua sĭt anăn phung drei lĕ bŭt anăn nao dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm, dơ̆ng mơ̆ng ênuk ih bih. Liu dih anăn tập kết miền Bắc dih anăn hlŏng truh rơhĭn mơ̆ mâo mdei ôh. Drei djiê hlăm kngan arăng, tơdah drei mâo răng ôh tơlơi blŭ anăn. Snăn jing kâo mtă mtăn kơ tơlơi anăn lĕ tơdah arăng truh hlăm pưk sang diih đăm măt mlam đăm pŏk ôh ƀăng bhă. Arăng tlĕ mă diih bắt cóc. Tơ snăn kidnap mi lač tăn. Diih djiê hlăm kngan arăng, diih tlaih laih mơ̆ng ala čar drei pô dih anăn jing jăk laih anăn. Bơ ih jai tơguan arăng ba diih truh ti čar Mi, amâodah Canada, amâodah čar mkăn dih, ăt diih mâo tơlơi răng nanao grăp mnĭt mông grăp hruê. Leh anăn brơi diih kơnang kơ Aê Diê wah lač, đăm hiu plă plea ôh. Đăm hmư̆ tơlơi mplư jŭm dar, đa đa arăng lač ôh, diih wĭt amâo mâo tơlơi mdjiê ôh, amâo mâo tơlơi anăn ôh, anai ngê kơ diih. Đăm hmư̆ ôh tơlơi Việt Minh blŭ. Snăn jing hĭ anăn, brơi diñu bi wĭt jih jang phung bi mă êlâo anăn jing dơ̆ng mơ̆ng biểu tình 2001 anăn, si ngă ñu bi wĭt nŭm leh, ƀing drei ñu mâo mă anăn. Leh anăn dŭm čô ñu mă ba wĭt anăn si ngă ñu dơ̆ng leh pưk sang kơ digơ̆, ñu brơi leh wĭt leh lăn kơ digơ̆. Leh anăn hĭn ka mâo ôh, diñu mplư diih đôč. Snăn đăm lĕ hlăm tơlơi mplư, tơdah ih đuĕ leh mơ̆ng sang ih kbưi sa kăn huang. Arăng yap diih jing roh kơnuk kơna Yuan leh jing. Yua snăn đăm wĭt dlăng tluôn ôh, msĕ si arăng bi hmô kơ tơlơi đaŏ phŭn dô dih, ih Lot hŏng mô̆ ñu wĭt dlăng hĕ dŏ ƀuôn Sôđôm ƀuôn Gômôrơ anăn. Msĕ snăn mơh, tơdah ih wĭt dlăng tluôn diih djiê, diih nao pơ anăp, đăm hmư̆ điâo hmư̆ luă ôh. Việt Minh ñu mplư luar lu kăč ñu ngă kơ diih. Ñu mplư phung khua pô mtô, ñu mplư phung msĕ si mă bruă pơprŏng yơh, ƀu nik ñu čang phung drei gưt. Ƀiădah phung kơnhâo lĕ, ñu srăng gai phung uăt anăn, phung du uăt anăn, phung ñu ñơk anăn, ñu srăng dưi yơh, jing hĕ. Snăn đăm lĕ kơ diñu ôh. Arăng mplư drei, tơdah ih khăp kơ prăk, arăng tiŏ hŏng prăk mơh, tơdah ih khăp kơ mniê, ih lĕ hŏng mniê mơh, tơdah ih khăp kơ chức tước, arăng brơi ih chức tước mơh, snăn ih srăng lĕ jih tơlơi anăn. Đăm hưp tơlơi anăn ôh. Brơi ih răng bi kjăp kơ mtă mtăn tơlơi anăn. Lač jăk kơ khua pô mtô, lač jăk ih ƀuh dŏ tơlơi dŏ arăng brơi ba wĭt anăn. Lĕ si phung dŏ ñu mă krư̆ ñu lač dŏ mdih anăn phung ñu phak đĭ mdih 100 čô anăn. Si ngă, tơnŭk ñu dưm digơ̆ phung anăn hrơi anai hĭn anăn. Snăn đơ phung arăng mâo mă 100 čô anăn dŏ tơlơi kơ ƀâo tơlơi rŭng ti huyện Cư Kuin anăn, xã Ea Ktur, xã Ea Tiêu anăn lĕ diñu ka ba wĭt ôh. Tơdah diñu nao mplư diih, brơi ñu wĭt jih phung anăn êlâo. Leh anăn bi wĭt jih đơ phung arăng krư̆, dơ̆ng mơ̆ng ñu mă 2001 anăn ƀiădah êlâo hĭn tơnăn. Mâo guôn kyua kơ tơlơi krŭ tơ ôh, jih jang phung tù nhân anăn msĕ si anăn lương tâm anăn pia anăn. Bi wĭt jih mơh, amâo thâo Êđê, amâo thâo Yuan ôh. Snăn kơh klă ñu jing kpă. Kơ lač jăk kơ khua pô mtô lĕ anăn si ngă ih lŏ čăm mâo tơlơi lŏ čăm mtă kơ phung dôk čư̆ kơđap amâodah phung đuĕ dăp anăn. Tơlơi kơ phung đuĕ dăp, čư̆ kơđap lĕ đăm ruăt kbiă ôh. Brơi đuĕ dăp tui si tơlơi khôn khéo diih pô, đăm hmư̆ tơlơi arăng mplư ôh. Tơdah mâo UN nao mă diih hlăm kngan, hơnŭn kơ diih dưi kbiă. Tơdah amâo mâo ôh tơlơi anăn lĕ, arăng yua Êđê dăng Êđê lĕ. Đăm hmư̆ tơlơi anăn ôh. Yơh, lač jăk kơ khua pô mtô, lač jăk kơ jih jang, mơ̆ng mơi lĕ anăn, kơ drei lŏ tuôm dơ̆ng. Lač jăk kơ khua pô mtô. Lač jăk jih jang.